eis-deputadu Eduardo de Deus Barreto du Sá hakotu ona iis iha Hospital Siloam Jakarta. Iha semana kotuk, ekipa médiku akompaña husi família evakuaun urjente saudozu du Sá ba la'o tratamentu saúde Hospital Siloam Jakarta. To'o iha Jakarta, médiku sira hala'o tratamentu espesiál. Maibé, iha loron 26 Maiu dadeer, família ne'ebé akompaña informa katak du Sá hakotu ona iis. Du Sá nu'udar eis-deputadu, xefe bankada partidu CNRT no eis-vise-prezidente Parlamentu Nasionál iha uma fukun Parlamentu Nasionál iha lejizlatura anteriór. Saudozu moris iha loron 14 fulan Agostu tinan 1951, iha munisípiu Ermera. Família no reprezentante autoridade Timor nian iha Indonézia hala'o hela preparasaun atu transporta mate-isin husi Jakarta mai Dili, halo tuir tradisaun nian iha nia moris fatin. Molok hala'o serimónia funerál, hanesan baibain nu'udar deputadu, sei lori saudozu du Sá nia isin mate ba despede ikusliu iha uma fukun Parlamentu. Reportajen A Voz de Maubere.